Acuil. Yïn Acuil ŋa? Acuil Riaŋ Aŋök. Acuil Riaŋ Aŋök. Okay. Ee käŋ adï nyic keek, ka wën pïïr, ka nyic keek, ee käŋ adï nyic keek. Ka guɔ̈p raan yic, käŋ adï nyic keek. Ka loi loi ke looi. Cï man nyin, cï man wum, cï man yic, cï man ka, kuat këriëëc ëbɛ̈n, kuat këriëëc piɔ̈u raan guɔ̈p ëbɛ̈n. Ai, jɔl tëëda, jɔl tëëda, cän yï ke raan cï yök raan puɔth. Lɔ kök, ee wɛ̈t ë lui yen, ala yï kɔ̈k thok. Ku diɛɛr, ee wɛ̈t en ë diir, ku cök, ee wɛ̈t en cök tɔ̈ mujur ë cɔk piny. Ku cin, ee wɛ̈t en ë taar bï ya yen ë ciën ë ca yök cam. Ku yec, ee wɛ̈t ë cin ë dɔm bï ya ye mïth ayök aliu ke näk yï. Ku piɔ̈u, ë ya të cïn kuöc looi ke la piɔ̈u yic. Ku raan adhit kënë ye cɔl moor, ee wɛ̈t raan yen mɔɔr kɔ pï mor thok, en cɔl yen moor. Ke cɔl moor. Ku wuur, ee wɛ̈t en wuöt bei moor yec. Kë cï tɔc tim jök en cɔl ŋö, kë cï tɔc ɣɛc lɔ̈ŋ wën. Kë cï jɔl jök. Acɔl jɔŋ tit duac thok. Wɛ̈t en kënë tïŋ nyin wɔ kɔ̈k kën biöök. Acï raan ye tïŋ, acï raan de guöp jɔk. Ke yen acɔl jɔŋ tit duac thok. Okay, ke yen jal cɔl jöŋ, lakin ë jɔk. Ë jɔŋ tit duac thok. Aiwa, ku jɔl a këdhie, këdë dhie, ka thiak en jɔl kan. Kuɔc. Këdhie de nɔm tuŋ. Wëŋ. Kënë lë ke wëŋ yic. Akuɔc. Acɔl dhuëëŋ, wɛ̈t en yen ke dhuëëŋ nya guiir athiɛɛk ke nya. Ku acɔl wëŋ wɛ̈t, ku bï wëŋ wɛ̈t en lë bï la tɛmec, na lë ku jɔl ka jɔl awïc, ka lök wën baai ku de ke le yï cam. Ee wëŋ kë cï wëŋ.